At yuta na po ni King kalabing walong Domingo ning karaniwan a panahon. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala po karing katamong panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metong kakatamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong mi apektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwada daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring katamong ganagandang frontliners. Para king espesyal ay intensyones dari Christian Joshua Angeles, Ann Paulette Malang, ding DBP employees, Pinky Feliciano Pangan, Mayet Alfaro, Mike and Nida Urquico, Mary Manet Pineda, Leila Abiog, Juliet Masirag, Junel and Joshua Pamintuan, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Flor Sanchez, Yason family, the St. Jude Village Pastoral Council, at the St. Jude Village officers and homeowners. Para king malagwang kapagdanan at kaligtasan dari Jesus Simbol, Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bogdok, Mark Lester Arce, Liam Samuel Cristales, Annalyn Ocampo, Maria Mangalus, Merla Mangalus, Astin, Nilo Udan, Jose Mercado, Richard Cabalya, Paz Suwing, Angeline Medula, Leon Conor Bianson, Lydia Manalili, Alan Guzman, at ding sablang kapatadtang masakit. At para king alang anggang kapainawan daring kapatadtamong mayangon na biye, di Norma, Ramon Carrion, Edgardo Dalay Jr., Maxima Espinosa, Arturo Vitug, Marcelo, Dolores, Roman, Roberto Laksina, Mario Yason, Jose Emperla Yason, Pedro Aguilar, Marco Junio Somido, Mark Louis Tongyo, Rosita Aguas, Ligaya Lacson, Dominga Lumbang, at ding sablang kaladwa king purgatorio, at detang alanang makhaga na kapa karela.
Diyos, may tipon-tipon tamungan, king lagi ng ipa, ampuning anak, ampuning banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginudamong Jesucristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagom ng banal Espiritu, manatili asanang parati kay kayungan. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kakaluguran kay mit mong kapakumbaban, at king kataymikan na rin kay katamong pilupluban, ganagandalang ini at sisyan, ding sablada mong kakulangan. At adwan tamo, ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Gino, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyag kastaya po ngayon miyag na nagnaning kapanesyan. Magkumpisal ko, kin Diyos sa may payang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyailwang kakulangan. Uli na niti, ipanagapuko ka Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo. At kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko kin Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos, mapaglunos mingip pa, pabustan mi ng anak mong Yesu Kristong magkalugpamangan karing sablang danupan,
king nanumang paralan. Gawan mo kayong mapagmalasakit karing hanggang kalulu naning panahon me. Ituro mo kayong kilala karing karelang pamangailangan. Dumalan kasakitan kambera. Makirake king karelang pagsalbat. Midbid karing sugadda at mampat karing karelang dano. Pagkaluban mo kayong sikanan gawa, king sablang iti kapamalataning upaya, naning pamanganing kayang sarili ababyan ng Yesus kay kami, king balang Eucharistia, itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang ibat, ing libro ning Propeta Isayas. Ing Ginoo nga na, meko keni ikayong sablang kakao, oy ni ing inuman yu. Meko keni bistat alakong kwalta, alang kwalta, sali kayong trigo at mangan kayo. Meko keni, sali kayong alak at gatas, e kayo magastos na anuman. Bakit pa'y gastos kayo, king eto ne makakabsi? Bakit sweldo gagastosan nyo la, makanyan man, danupan kayo pa? Makirandam kayo, at daptan ing kakong sasabyan, at mayama kayong mangan, king pekamanyaman diling pamangan. Makirandam kayo ngeni, taong kakong pinili, at lumapit kayo kanako. Lumapit kayo kanako, at mikabiye kayo. Gawa kong kasunduan kaya kayo, ang manatili king kapilan man, at ibiya ko laki kayo, ding kanwanan, kang David, pengako ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, ing pakibat tamo, ing gamat ning Ginoo, pakanana katamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Ing gamat ning Ginoo, pakanana katamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Maganakaya at mapaglunos ing Ginoo, banayad ya king pamimwa, at mipnuya king lugod na. Mayab yalob ing Ginoo karing sabla, ing kayang lunos at yung king sablang dapat na. Ing gamat ning Ginoo, pakanana katamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Ding sablang makalawel at manaya kaya, at babya na karela ing pamanganda, ing panahon na kailangan da. Ing babya na karela sobra-sobra, ibabya na karing sabla, ing kailangan da. Ing gamat ning Ginoo, pakanana katamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Makatuliran ning Ginoo, king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit yung Ginoo karing sablang tapat mamawos kaya, karing sablang king katutuan mamawos kaya. Ing gamat ning Ginoo, pakanana katamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Pamamasang ibating sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Nino mo ingating upayang ikawani nakatamo king lugod ng Kristo, king kaligaligan man, king kasakitan, king pangalupig, king danop, king kalubasan, king panganib, o king kamatayan. Ala, uling karing sablang bagireti, karintamo ganap at tagumpe, king kapamilatan ng Kristo, alinugod kaya katamo. Matibe ko kapaniwalan, king agyang ing kamatayan, o ing bieman,
ding anghel o ding aliwapang upaya o sikanan karinbanwa. Antimurin ing nano paman king kasalukuyan o king paingtungol, ingatsu babo o ingatsu lalam o ingatsu nano mang melalang, nakatamo kapilan man malyaring ikawani, king lugod ning Kristo, ameyakit king Diyos ay Jesus aginutamo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Talakad tapo upang parangalan ng mayang pabalita. Tamongan po, mubukod king tinape, mabibye ing tao, nune king balang amanong manibatan king asbok ni Diyos. Ing dinumanatili ake kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Inyang dimdam ng Jesus, iting balita dikil king kamataya ng Juan Bautista, sinakayang bangka at meko yakit ang lugalay da. Mindaya king meto nga tahimik kalugal, anong luya makapagdili-dili. Naputa balitan da ring tao iti at ibat karing miyayaliwang balen, linakad lang tino kigeya. Inyang kuldas siya king bangka Jesus, ikit nala ring tutong dakala daw. Meluno siya karela at pe pakayapa nala ring masakit. Inyang mabengi na, lebitan dering kayang alagad, ngara kaya. Mikikailangan ng lugalay iti at may bebengi na. Palakwan nyo nala ring tao, balang munda ka ring lapit-lapit a baryo, baan nakasalilang nga panganda. Kailangan ing makola, nga nang may kipat Jesus, kayo mismo, di na nyo lang nga panganda. Dapat nga rang sinabi kaya, 5 lamong tinape at 2 nga sanding daralami. Idalayo la kene, nga nang Jesus. Palukluka na la, king dikot ding daw. Kinuha na la, ring 5 tinape at 2 nga san. Di na lang banwa, at pasalamat ya, king Diyos. Miraso na la, ring tinape at inutos na, karing alagad king pamye dala karing tao. Mengan langan ding sabla at kinabsila. Tinipon dala, ring alagad ding mengatagan at may katipon lang 12 kaying, karing pira-pirasong tinape. Ating 5,000 karing lalaking mengan, bukod pa karing babae, ampon karing anak. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng gagadang galigtasan. Kapurian kaya ka o Kristo.
Mayapayapak po kay kayong ang sabla. Pansinan niyo po karing aduang may kaluguran. Karing may kaluguran, nung ditak mong bage ing kakulangan, na maragula pisasabihan. Ne po? Karing aduang may kaluguran, nung ditak mong bage ing kakulangan, na maragul api sasabihan niyan. Ala nang diferensya kanita karelate. Buri nang sabihan, agyuda ng panupaya. Agyuda ng ganapanan kanita ita. Ban kanita po, may pamalinawan kayo mo. Halimbawa, ala akong budget, nga naning may yagkat, akakaluguran. Ala akong gastusan, nga na. Dapat nga nang may kibat, sinabi, ning may nagkat, akong balake ka. E mo naiisipan ita, sagot da ka, nga na. As simple as that. O kaya naman po, nga nang sinabi ning meto nga kakaluguran, nga na, Brad, sorry, mila ko, king loob ko, ingke katangpi, sabi, nga na, may kibat ya, iting meto nga na, bali, problema ita, mo na isipan ita, ako nang ginawang paralan, nga na. Makanita mo ka simple, mi pangat mo, mi panganap. Mi pangat mo, mi panganap. Deti pinaman po, ilaring maya pabalitang yayapag naninggino kaniting banala pamitipon-tipon mo, paganaka. Ing kulang kakatmuan, ing dimot gaganapanan. Ing kulang kakatmuan, ing nanumang ditak, dimot, kapurit, gaganapanan. Kumupubalo nung dimdam yun iting biru-birong kwento, tungkol king metong aparing misan, may kumbiraya po, may imbitaya pong magmisa, king metong aparokya king sako pa baryo. Aldo, Sabado anticipated mass. In-invite de iting pastol, iting pari, ban magmisa, king metong abaryo sakop na ning parokya. Balo yo po, inyang di natang iimpari, karatang nakitang chapel, kitang bisitas, anong nuya magmisa, agad-agad lepita ni ruguning CPC officer, yung Chapel Pastoral Council officer, nga narugo, niting tao, kalapit na king pastol, king pari, nga na, among, pasensya na ko po, nga na, among pasensya na ko po, kulang na po, ring pang stipend mi kay kayo, kapit na mo po, ring ha-kolekta mi ka ring tao, nga naniting tao, marineya king pari, bali po yung pekibat na ning pari, kaya nga na, bali, problema ita, nga na, kapit na ya mo rin ng misa ta, ang gayang offertory, yari na, nga na ning pari. Kutang kumo po, nino mo kay katamo, ingay magkulangan, wala, nino mo kay katamo, ingay makaranas, kakulangan, itamungan, kay makwalta, kay kalulo, ning kay makaranas tamo, daratang itang pamikatagon kay katamo na magkulangan tamo. Nino mo po kay katamo yung bibili. Ing bibili, king alanganin na pamangailangan, alanganin na sitwasyon. Ita mo ngan. Akakit tayo po yung apong gino, karing taong mangat mo, karing magkulangan. Asa saglapawan tayo po ing gino, akakit tayo ing gino, karing taong mangat mo, karing mangailangan. Panamdaman tayong pilubluban na ning apong gino, ning agaganapanan tamo, ing di mo takabilyan daring may kailangan. Ing apong gino po, agpangking libro ning propeta Isaias, king mumunang pamamasa tamo, at no king pangalago, ring amanong mitunggan kin first reading damo. Nga ng propeta Isaias, ingapong ginukano may ngari yang ating karinderiya. Ingapong ginukano may ngari yang magkarinderiya. Matalas siya kanu mata karing alang pera. Nga naning mumunang pamamasa. Ing Diyos, may ngari yang ating karinderiya. Matalas siya mata karing alang laman abulsa. Nung kulang mo, ing Diyos, yang balang mangat mo. Makanitaya mo. Nung diferensya mo nga bli, ing Diyos nala itabi, balo na ring alang pere, balo na ring alang laman na bulsa. King simpleng pamangamano, aw sana katamo,
agkata nakatamo ning Ginoo nga na mawari, meko keni, nga na, meko keni, ikayong alang laman abulsa. Di nanda kayong pamangan at pikabsyan, nga na, lumapit kayo kanako, nga ng propeta Isaias, king mumo ng pamamasata mo. At hatakman nyo, ingpe kamanyaman diling pamangan, nga na. Buri na pong sabihan, gena panana ni nga pong Ginoo, ing nanumang kulang king tao. Ing Diyos iyang balang manganap, mangat mo, king nanumang dimut aatsu king tao. Tandaan ta po, naman po diferensya yung kapurit mo. Bali, problema, ing ditak mo, ing dimut mo. Nganapin po ning kay katamong mipas sa Ebanghelyo ngayong Domingo. At inyang sinabi Jesus karing alagad na, nga na, di na nyo lang hapanganding tao. Nga na ning Ginoo. Nga po? Give them food to eat. Di na nyo lang hapanganding sablang tao. Kaso ring kalagad na, negative lang tambing. Agad lang negative. Nanong sinabi ra, king Ginoong Jesus ring tao, ditak mo yung babakalan ni Ginoo, ngara. Ditak mo yung babakalan ni, dimot mo, ingat syuke kami. Magkulang iti, karakal da ring taong at yung eniketi. Ngara ring alagad na ning Ginoo, king kaurasan na ita. Pero at niya mo po king kasimbiyan, ing namanwanan ning Ginoong Jesus, king kakatamong Ebanghelyo, nga na ning Ginoong Jesus, pabrenyo, idalayo keti ing ditak. Idalayo keni. Bring them here to me. Nga na ning Ginoong Jesus, idalayo keni ing ditak, akong bala. Problema ita nga na mawari ning Ginoong Jesus, akong bala. Diferensya ing ditak nung pagkaymot. Akong bala nga ning Ginoong Jesus, diferensya ing kulang, diferensya ing dimot, nung iti pisala sa likot. Wapi naman po, tutupi naman. Kapilan man naaparakal ning Diyos ing pisala sa likot. Kapilan man naaparakal ning apong Ginoo ing pisala sa likot. Naaganapanan ing nanumang sa sarilinan. Nanumang dimot, nanumang ditak, nanumang kulang alege, at piyabe-yabe, darakal, magkasya, at sobra-sobra pa. Nanoying mala, uling ating mengangas, minunang miglage, king kayang bakal, kareting limang tinape, at aduangasan, miglakas na larin po ring tao, nalegera, ing sisinop dang bakal. May ganap ing mala, may kapangan na ring sabla, kinabsila pa, oy tayong mala. Uling ating mengangas, may napag, kareting dita katinape, at asan, may tapang nala ring tao, nalinwal ding karelang bakal, at may kapanganlangan. May ganaping mala, king ambagan, ing kulang misuglungan. King piyabe-yabe, ambagan, itang dimot, itang kulang misuglungan. Baliyo po, darakalpi naman po ing dimot, nung mo pagkaymot. Darakalpi naman po ing dimot, nung mo pagkaymot. Pansin na nyo retang limang tinape at adwangasan, adelada king Ginoong Jesus. Naninggewa ng Jesus, dinawo na king babo. May pasalamat ya, ketang dimut a blessing nga atsu. May pasalamatan ng iba ng atsu banwa. Kinwa na laring tinape nga naning Ebanghelyo at may pasalamat ya, king Diyos iba. Baliyo po, nanumang blessing sa atsu kay katamo, malatiya, maragulya, dimutya, bakalya, nanumang grasya kala mami pagkalubke ka, potang panemong pasalamatan kaya, bibendisyonana. Tula na ni nga pong Ginoo, potang darawon tamo, lalapit tamo kaya, ing nanumang atenda. Tula na ni nga pong Ginoo, ing pabendisyon tamo. Limang tinape at aduangasan, diferensya bali ita. Alay pong kaya liwa iti karingamanong makatuki. Bisa na kang tabili king bemo, bisa na kang sumuko, sasagad na ka king bemo, magkakasakit na ka king bemo, bali. Nga naning Ginoo, ilapit yu ka na ako, idalayo ka na ako, bali, akong bala, bendisyonan ko nga namawari. Kingapong Ginoo, ing darawon tamo kaya, nanumang idawon mo kaya, bendisyonan na. Sopa na ka, katmwa na ka. Nanumang pong dimot, kulang, ing Diyos, yang balang mangat mo,
King Diyos yang balang manganap king tao. Alagad ba? Kaya katamo yung ening ipasya, kaya katamong kasalbandayanan. Masalpantaya ko, kin Diyos, sigpang mayupayang tutu. Lina lang king banwat yato, at kang Yeso Kristo, anak ng bugtong, aginuta mo. Pengagli king upaya ning banala Espiritu, mibayit kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, miipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk, wananing Diyosig pang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka ring mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko, king banala Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. King pamamaylatan ning dakilang propeta Moises, pakanen ning Dios ing kayang balayan king ilam, ing Ginong Jesus ing propeta ding sablang propeta, pakanane ing kayang balayan kapamilatan ning sarili ng katawan. Manalangin damo ngeni king Dios para king ke katamong pamangailangan at ding pamangailangan na ning mabilog ayato. Karing balang kayatuanan, ngayongan pong makibat, Ginu, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Ulitan niya po. Ginu, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Ginong Yesus, ika ing bayong Moses, inalilan mo ing kapamintuan king batas, king kalamnan ning kasalpantayanan at lugod king igpa. Emo ke paintulutan mananabo king kaya lang pansin, panandam at alang lugod apamamintu king utos mo. Ipanalangin mi kaya ka, O Gino. Ginu, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Maligayang Gino, king kekang pangataw, aranasan mo ing katutuan at katapatan ayadwan ning kasunduan. Ipagkalub mo, aktuan mi ing kekang alimbawa, ipanalangin me ka, O Gino. Ginu, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Mapamakalulong Gino, melunos ka karing kekaldan, at pepakanan mo ring libo-libo, ipagkalub mong dakayanan milaring danupan, at magobra king masinsinan para king katarungan panlipunan. Ipanalangin mi ka, O Gino. Ginu, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Mayupayang Gino, ing Eucharistia, ya ing manimunan ng pagmulan ning tunay asal kimbye. Kapamilatan ning pamagmasusi king kekang kamatayan at pamanyubling mebye. Ipagkalub mo ke kami ing sikanan marat mitmong kasalpantayanan king aldo-aldo ming kasakitan at lumipig king pamikasala, numiman ka rin atagmuan iti. Ipanalangin mi ka, O Gino. Ginu, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Kaniting banal na kapag masusyan, iyabe tala po rin kaya katamong panalangin, ding makatiking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metong kaya katamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapagdanan, daring kapatad tamong miyapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan, daring kaladwa, daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan, daring kaya katamong eganaganang frontliners. Para po king kapasalamatan dari Abelio Pereras and family. Para king special intentiones dari Christian Joshua Angeles, Ann Paulette Malang, ding DBP employees, Pinky Feliciano Pangan, Mayet Alfaro, Mike and Nida Urquico, Mary Manet Pineda, Leila Abiog, Juliet Masirag, Junel and Joshua Pamintuan, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Flor Sanchez, Yason family, the St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village officers and homeowners. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Jesus Simbol,
Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bogdok, Mark Lester Arce, Liam Samuel Cristales, Annalyn Ocampo, Merla Mangalos, Astin, Alan Guzman, Nilo Udan, Jose Mercado, Richard Caballa, Paz Suwing, Angeline Medula, Leon Conor Bianson, Lydia Manalili, at ding sablang kapatadtang masakit. At para king alang anggang kapainawan daring kapatadtamong mayangon na biye. Inorma, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Maxima Espinosa, Arturo Vitug, Marcelo Dolores Roman, Roberto Lacsina, Mario Yasun, Jose Emperla Yasun, Pedro Aguilar, Marco Junio Somido, Mark Louis Tongyong, Rosita Aguas, Ligaya Lacson, Dominga Lumbang, at ding sablang kaladwa king purgatorio, at detang ala ng makaganakapa karela, ipanalangin mikeka o Ginoo. Ginoo, tingiran mo yung aklis ng gegang balayan. At ngeni adwan tapo ing sarilitang kapagnasan. Ginoo, ipagkalugmoge kami, ing pamanalastas, king gegang kapurian at pamalak, parati kesa nang lalapit, panmipasik nangan king pamanganesidya mo para kaya kami. Ikabus mo kesa na king sablang pamikasala, ang gaking miras kami siping mo king ligaya ka rin banwa. Itingan po aduan king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen.
Manalangin kayo kapatid, panagay kadamong daon, matanggap ya, arapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan na sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo. King kapuri at ikiligaya ning kayang lagyu. King kaya katangit sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakалulong Ginoo, pabanalan mo reting ayin at bustan mong iting espiritual ming sakripisyo, gahawa na kingalanganggang regalo keka. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginoo manatili ya kayo, At kaya ka antimuri. iyat nayo ring pusuyo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan dayeng Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karabat dapat at matulid ing pasalamatan dagang parati, at numan karino iba Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, at syukhe kaing kaya kaming panga at pangimot at pangatao. King pamibiyabye mi aldoldo, daranasan mi ing kaya kang lugod. King lugod mong tenam king meto yato, pinyene ning kaya kang anak king Espiritu Santo, bilang mo munang bunga ababyegaran siya king kayabe mo kami king siping na kapilan man. Ulinita kang bering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kang ligaya. Layon makyabe kami king alangtok ng dang pamamye kapuriyan keka at ngamingang kakanta. Tunay kapin banalo ipa yung panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalambume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, banbarake kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikongan at kananya. Iting kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay Bandingapunan, kinuha ning kalis. Masibayang beba salamat kay ka. At binyaning kalis karingging disipulo at ngana. Tanggaban niya iti ikongan at minumko kanide. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Banketa may patawaran na rin kasalanan tapta niya iti. Bilang gabi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbantayanan.
Inyang ini gaganakan mi o ipa ing kamatayan at pamanyubli ng bebya ning anak mo. Darawon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming bagamwa mo, kingi kami gansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo ti ipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, ipasyan ing kaya kaming Obispo emerito at ding sablang pare. Ganakan miya naman, ing anak mong inorma ay naus mong meko nakitiking yato. Antining king binyag medaya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kabadad ming bebay nawan at maninayang subling miye, ading sablang meyangu na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pagaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban gayabe ng Maria ing Berhen indo ning Diyos, kambe ng San Jose ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol ading sablang santo, isan Judas Tadeo agay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king kekabaneng panahon. Puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan Anti mo pong anak ng inampun, ning kay katamong malugod agino, maus tamong ini kaya karing amanong tiro na, kay katamo.
Igabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasaupaning kayang pakalulo, parati kayang may kabos king kasalanan at may ligtas king sablang galigaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming dalapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang-angga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo, karinggay kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpandayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka, antimurin. Ipakita po ngening may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po. king Kabayaban masugid. po. Niyo, ingay katamong maganak ang Ginoo Yesu Kristo, ing kordero ng Diyos sa milalakog ing kasalanan ng yato, nuwan laring mayaws king dulang ning kordero. Ginu, e kumatang pangtanggap kaya ka, dapat iyagkasming amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo,
Manalangin damo. Ginoo pagkalugmuke kaming si kananing bayong biya, kapamilataning kalam na ning Eukaristiya, ipamingwa mo kami king lugod mo, at isadya mo kami para king alanganggang pamanatbus. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen. Sikladangan po. Ingoratio imperata, manalangin tamo. O Diyos ay ipame, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan me. Aduan mi keka, ingkambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na't may kamate na karing dakal na tao. Panalangin mi ngan tabayanan mo ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mula, ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na. Kumayap na lasan ang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan detang miyango na biya. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit a panawon, ban magobra kami para king ikakayap na ring sabla, at ban makasahop kami karetang at tsuking pamangailangan. Ibaniga pumikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiye ang bon magari kambe mo, king gameto nga ning banali Espiritu Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banala na hindu ning Diyos. Emo sana pisawiling aklismi king kakulangan me, nunay pagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, hindu ning kabaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ming San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Inginu manatili yake kayo, At kaya ka antemorin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, ingib pa, ating anak, ating banali Espiritu. Amen. Ing Santa Misa, mayari na, umena ko ngani king kapayapan ng Kristo. Salamat kin Diyos.